Já, við skulum þá halda áfram með tindurlistan okkar. Við sáum áður hvernig við getum skrifa fall sem að leitar að tilteknum staki í tindurlista. Við sáum líka hvernig við getum notað iterator eða forlíki sem iterator. Og nú skulum við skoða hvernig við setjum nýja hnút inn í lista. Við höfum reynda að séð áður hvernig við setjum inn nýja hnút inn fremst í listan. Það var fall sem við kölluðum head insert. En nú ætlum við að skoða hvernig við myndum forrita þá fall sem að getur sett inn nýja hnút á eftir einhverjum tilteknum hnút í tengdalistanum. Semst ekki í upphafi listans heldur á eftir einhverjum tilteknum hnút. Þannig við svona ímyndum okkur það að það eitthvað annað fall sem að skilar okkur bendi á hnútin sem að kemur á undan þeim hnút sem að við viljum setja inn. Og þessi bendir er kallaður hérna after me. Það er að segja að hnútunum sem að við ætlum að setja inn á að koma á eftir þessum hnút sem bendirinn aftur mý bendir á. Og þannig að falla skilgreiningin okkar lítur svona út, yfirlýsingin, falla yfirlýsingin er vist rétt að segja, já. Það er, falli heitir insert, það er að taginu void, það tekur inn bendi á node, þessans node pointer, köllum hann hérna after me og svo er það the number hér sem er talan sem við ætlum að setja inn í þennan hnút. Þannig að ef við lítum á þetta hérna myndrænt, ímyndum okkur til dæmis það að listin okkar líti út svona. Hann inniheldur fjóra hnúta með stökin 2, 3, 9 og 18. Og síðasti bendirinn auðvitað er 0 til þess að marka endan á listanum. Síðan erum við með annan bendi hérna sem heitir after me sem bendi semst á þann hnút sem að kemur á undan þeim hnút sem við ætlum að setja inn. Og hnúturinn sem við ætlum að setja inn í listan er þessi hnútur hérna sem að inniheldur staki 5. Þannig að hvað er það sem við þurfum þá að gera? Já, við þurfum jú að búa til nýjan hnút, setja 5 inn í þann hnút og setja hnútin 5 inn á réttum stað. Á réttum stað þýðir á undan þessum bendi after me, undan þeim hnút sem after me bendir á. Nú þá þurfum við að eiga hérna einhvers konar temp bendi sem við bendir á þennan hnút sem við búum til og síðan þurfum við að sjá til þess að bendirinn sem er í hnútnum sem after me bendir á, það er að segja hérna link svæði hér, bendi ekki á þennan hnút sem hann bendi á áður, heldur bendi á þennan nýjan hnút sem við bendum á, sem við fyrir ekki sem við búum til, og bendirinn í nýjan hnútnum bendi síðan á þann sem að aftur mý bendi á áður. Þannig að við erum raunvilega bara að færa benda til. Við bara þurfum að sjá til þess að aftur mý hnúturinn, en hnúturinn sem aftur mý bendir á, bendi á nýjan hnútinn, og bendirinn í nýjan hnútnum benda á það sem að fyrir hnúturinn benda á áður. Og þar með heldur við röðinu og niðurstöðan þessu verður hnútaröðin 2, 3, 5, 9, 18. Þannig að fallið okkar insert, það þarf að búa til nýjan hnút alveg eins og fallið okkar head insert gerði. En við viljum hins vegar að nýjan hnúturinn, við viljum ekki að nýjan hnúturinn komi sem hauslistans og heldur notum við þennan bendi after me til þess að segja til hvar það er sem við ætlum að setja inn nýjan hnúturinn okkar, hann þarf að segja hann og koma eftir því sem after me bendir á, eftir hnútnum sem after me bendir á. Þannig að, hvernig lítur út þessi kóði sem við þurfum að forrita?
Já, gerum ráð fyrir að við sem búin að búa til nýjan hnútin okkar og temp pointer bend á hann, við sjáum það hér, temp pointer bendir hérna á nýjan hnút, við setjum inn númerið, the number þar inn og á þeim tímapunkti þessi bendir í nýjan hnútnum, hann óskilgreindur. Listin okkar lítur út svona, inniheldur 2379 hérna, við látum after me bendir á þann hnút sem að sem kemur á undan þannig að það sem við viljum fá út úr þessu 23579 Nú, hvað þurfum við að gera? Hér stendur temp pointer örlink þar að segja link bendirinn í temp pointer í því sem að temp pointer bendir á þennan nýjan hnút okkar linkbendirinn þar, hann á að benda á það sama og linkbendirinn í því sem after me bendir á. Hvað það? After me þessi bendir á þennan hnút hérna sem innheldur 3, linkbendirinn í honum bendir á þennan hnút sem innheldur 7. Þannig að eftir þessa setningu, þá bendirinn í nýjan hnútnum okkar á það sama og bendirinn í hnútnum á undan. Það segja, hérna það sem kallast after me. Og þá, eftir það, þurfum við bara að passa okkur á því að endur setja after me bendin. Hann má ekki lengur benda á þessa sjöu, vegna sem vorum að setja fimmuna inn á milli, heldur verður sá bendir að benda einmitt á nýjan hnútin okkar. Þannig að þessa tvær setningar eru nægjalega til þess að setja inn nýjan hnút. Hnúturinn sem við byggum til, bendirinn í honum mun benda á þann hnút sem að hnúturinn á undan bendi á og hnúturinn á undan mun benda á nýjan hnútin. Nú, það þarf auðvitað að passa sig á því að þessar tvær settingar sem vorum að skoða á þann séu gerðar réttir röð. Það sé ef við förum tilbaka. Það nauðsynlegt að setja temp pointer hlekkin sama sem after me hlekkin á undan. Það ekki hægt að setja keira þessa seinni setningu á undan, segja after me link er sama sem temp pointer link. Það segja fyrir ekki after me link saman sem temp pointer ef við látum after me benda beint hérna á þennan hnút sem vorum að búa til þá erum við búin að tína afgangin af listanum af því að þá komist við ekki lengur í þennan hnút sem after me benda á áður þannig að það mikilvægt að gera þetta í þessari röð Þannig í heildsinni lítur þá fallið okkar insert svona út, hérna skilgreiningin á hnútnum eins og áður. Fallið insert tekur inn hérna bendi sem heitir after me, það er node pointer, bendir á node og það tekur inn töluna sem við ætlum að inserta inn í hnútalistan okkar. Við búum okkur til temporary bendi hér og búum okkur til nýjan hnút, temp bendir á nýjan hnútin okkar. Við setjum inn í data hlutan af nýjan hnútnum okkar, töluna sem kom inn og segjum svo temp pointer link er sama sem after me örlink, þar að segja bendirinn í því sem að temp pointer bendir á, þar að segja nýjan hnútnum okkar er svo sami og bendirinn í hnútnum á undan. Nú, bendirinn síðan í hnútnum á undan mun þá benda á nýjan hnútnum okkar. Þetta var leiðin okkar þessa tvær setningar til þess að setja inn þetta nýja hnút inn á milli. Og það sem er auðvitað athyglisvert í þessu er að það að inserta, að setja nýja hnút inn í tengdalista, krefst raunverulega aðeins þess að maður breyti tveimur bendum. Fyrir utan það náttúrulega að búa til nýja hnút,
þá þurfum við bara að breyta tveimur böndum. Og þetta skiptir engu máli hversu langur listin Ef að við erum hins vegar með fylki fyrir lista, ef við útfærum sérst fylki sem lista, eða útfærum lista með fylki, þá myndum við þurfa að afrita eða færa til stökin í fylkinu til þess að búa til rými fyrir stæki sem við ætlum að setja inn einhver starf á milli. Þannig að það að inserta inn í tengdalista miklu skilvirkara heldur en að setja inn nýtt stakinn í fylki. Mikilvægt að gera sér grein fyrir þessu. Nú, þá komum við að enn einni aðgerðinni á tengdum listum, þar að segja að fjarlægja hnút. Við höfum skoðað hvernig við getum leitað að hnút, hvernig við getum sett inn nýja hnútinn í lista og nú ætlum við að skoða hvernig við getum fjarlægt hnút úr lista. Og við ætlum að gera þetta þannig að útfæra eða vera með bendi sem við köllum before, sem að bendir á þann hnút sem á undan þeim hnút sem við ætlum að fjarlæga. Síðan ætlum við að vera með annað bendi sem við köllum discard, sem bendir á hnútinn sem við ætlum að fjarlæga. Af hverju þurfum við þennan bendi sem heitir before? Ég vegna þess að leið og við fjarlægjum hnút úr lista, þá þurfum við að passa að færa bendana til. Það segja að hnúturinn sem kemur á undan þeim sem við ætlum að fjarlæga, bendirinn í þeim hnút, hnútinn sem kemur á undan, við þurfum að færa hann til. Við þurfum að segja sem sagt, link hlutin í before hnútnum verður að vera sama sem linkhluturinn í discard hlutnum þar segir þeim hnút sem við ætlum að fjarlæga áður við fjarlægjum sem sagt listan en athugið síðan að sko leið og við gerum þetta að before ör link saman sem discard ör link þá erum við raunverulega að eyða innan gæsalappa hnútnum úr listanum vegna að það er ekki hægt að komast í hann lengur en honum hefur ekki verið eitt úr minni þannig að ef við ætlum að eyða honum á hrúinu þá þurfum við að keyra delete skoðum þetta enn og aftur ímyndum okkur að við höfum einhvern lista fyrir í þessu tilviki hérna lista af 5 hnútum 2, 1, 6, 3, 5 hausabendirinn bendir náttúrulega á hauslistans og gerum ráð fyrir að við ætlum að eyða þessum hnút hérna sem innheldur integer 3 úr listanum Og það þá discard bendirinn okkar. Hann discard bendirinn á þann hnút sem við ætlum að eyða. Þá þurfum við að setja upp þannig að before er annar bendir sem bendir á þann hnútin á undan í listanum og undan þeim hnút sem við ætlum að eyða. Það að eyða þessum hnút sem innheldur þrjá hérna þýðir þá raunverulega það að bendirinn í hnútnum á undan þar núna benda á næsta hnút á eftir þeim hnút sem við eyðum. Þannig við færum bara bendin til. Bendirinn hérna frá hnútnum sem innheldur 6 yfir í hnútnum sem innheldur 3 þar núna benda bara á síðasta hnútin hérna sem innheldur 5 í staðinn. Þar með erum við búin að raunverulega að eyða þessum tengslum, þessi þristur er ekki lengur hluta listanum. Það ekki að labba sig eftir bendunum lengur til þess að komast í þrjá. Vegna þess að það farið hérna frá tveimur yfir í eitt, frá eitt yfir í sex og síðan frá sex yfir í fimm en ekki yfir í þrjá lengur. En hnúturinn sjálfur er ennþá í minni en leið og við keyrum delete á þann hnút þá getur við, þá erum við búin að recycla honum, þar að segja, kerfið getur þá endun í það minni, á rúinni. Nú, eitt sem er ágætt að gera sér grein fyrir að ef að, í sambandi við gildisveindingu með bendum, ef að head 1 og head 2 eru bendabreytur og
gerum ráð fyrir að hetta eitt bendi á haus listans og við gerum síðan gildisveitingu hett tveir saman sem hett eitt. Það þýðir það að hett tveir og hett eitt benda á nákvæmlega sama listan. En það eru þetta bara eitt listi. Hett eitt og hett tveir eru bæði benda bæði bendar sem benda á nákvæmlega sama lista. Ef að við viljum hins vegar að hett tveir bendi á sérstaka kópíu af listanum, þá verðum við að skrifa kóða sem kópera listan hnút fyrir hnút. Eða ef við erum að vinna í krösum, þá getum við hérna overloadað assignment operatorin. Látum þetta þá duga í bili.